tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Halyaw! Halyaw! Apay ka day, Angel bakit? Ingka man nagsakdo iti danom, nagpudot, kaya't ko tagdigos. Ado pa'y matinabati jay dram bakit? Isupay lang ti usarama. Ay nawaw! Day jay ti pausar mo kanyak, Hulyaw. Kahit, isumat tinusar mi kininanang itay. Kunam ata na iruam kayon, ngam no siyak, jak kaya tapagdigos ti danom nga day ti dram. Nakarugruget. Hoston ti ado sa bakit? Ano saklatan tagsakdo iti pagdigos mo? Tapno awan ti rirem. Kasta ah! Kasta ti kayat ko, Hulyaw. Anuam talimating bada na si ka, Angel. As you can see, pagdigos ko, anya kumaita. Kaslado ba unay talimating ba? Apay nga minayaman nakibiyang ka. Ay nawaw. No agsasao ka, kasla sikat agsaksak dua. Adaya nga minimbaga kasyak tagsaksak do. Agdigos aklaang mat nga big deal kada kayo. Di mo ammo ti actified. Ay na, awan mood ko makiapa kada kayo, Nana Manuela. Isa mabalin ka di. Ipuspon nyo pa ilaan ti makiapa. Hay, jak amuking ka, di ta ka man langan. Sa dino iti nang ikargaan nyo iti batsop nanang. Awan mo ti jebanyaw. Ay, jak amo ay ti asawam Hulyaw. Kinan na siguro Isumat tinaudi nagdigos itay. Hay! Tapno ibagakin ka. Awan kinkinan ko asabon. Sa dino nga raw ti ayan ti sabon akairurwar ko itay, Angel. Sika mo lang tinagdigaws. Kunamutlan asino nga agsasao. Saan mo ta nabanglo ti sabon nyo? Anya ti kunam, Angel? Awan! Kukwam lang tinangag mo. Ay na! Kaskala di bunyaw. Saan anay bagay ti Angel anagan king ka? Kontrabida ka nga minitibiyag ko. Hoston, agsardang kayo na dwa. Angel kinanang. Sabon lang ti salsalod-sudag. Kumpormi matan ti papapanan ti saritaan yaw. Ay, unay matan ti kasto abiyag. Kaano nga minaya pumanaw tayo ti dayto abalay. Jakon kayo ti makipagnaad ka dagiti dadakkel mo. Aganos tapay lang takurang matiornong. Ano sam ni nanang? Kasjay at talaga dayjay. Ay, kasano? Amin nga ramida, kamalikan ko na. Saan mat? Nukas ta nga agungay. Agtal na kalatan. Anyamatan, siyak lang arudan ti kanayo na pagsasawan na iti kumkomporme. Kagangay ti bumakat Angel. Nung itatang mo maanusak, ngam ti inamay na. Saan Apolos, Hulyo? Oray simple abanag. Pag-apaan nyo. Wana ta amin nagaraw ko kat dilawan na. Asino ngay mo ti sana makaungat iti kasta. Masuro na ka talaga. Sa dinaw tinakaikargaan ti kagatgatang mo at chinilas ko, Tomas Lakay. Itaam dita si Rok ti kaba Bakit? Sa dino ti papanam aya. Apanak man makistambay iti ayan damari ko reng. Man ano ka ngamin aya. No dito'y kalaeng balay.
Ay, jak maanusan, Tomas. Aglalo pa, no adadayjay nga Angel. Ay, masansan ti apayo iti manugang tabakait. Kasanaw, basura ti rumrumwar itingiwat na. Agpin na kumbaba kayo ngamin narigat ti kasta. Inaldaw nga agapa kayaw. Ay nawaw, saan akas karina ti agpakumbaba, Tomas? Adtuyan ti kape Mari Manuela. Agtugaw ka pa ita agkapita kabayatan ti panagsarita ta. Agyamanak, Mari Kureng. Wen gayam, anya ti gagaram ka day, Mare. Awam may, kaya't kulaang ti umay makistambay dito balayo, Maray. Di mo kula ang nagapa kayo manon iti manugang mo, Mare. Kaano inaldaw ti apa, may Maray? Anya launay ti pagapapaan nyo aya. Aminon, uray simple lang nga ba nagpagapaan may. Anya? Umapalak nga rod king kamari ko rin. Anya nga'y kumati apala, Mari Manuela. Umapalak, tanasaya at tilinangan niyo iti manugang mo, Maray. Awagan na kapay itinanang. Siyak nga'y, saan ananang ti awag ni Angel kanyak? Uray nagkalaysadan kin Hulyaw. Bastos ti panagnyungiwat dayi a babae, Maray. Kasta aya, Mare. Ay saan lang mo't siguro an nairwam. Anya di ko nam nga ibagam kanyak no agkita ta, Angel. Ado, Joselito. Ay, masursuro na kiti katugangak. Apay mat, San kami nga ron nga agkaalaan, kunamlan asino nga agsasao. tangiwat mo nga min friend. Ay nawaw, basol ko ba ita? Makitam day ta, Angel. Tangiwat mo ti parikot. Awan ti preno na. Anan ko matipreno, saan matalugan tingiwat ko? Makitam day ta? Pilosopo kapay, Angel. May bagam ti kasta tadi mo pa'y napadas no niya ti mapaspasarak ita. May salaang ti may bagakyan ka, Angel. Ibabam ti pride mo. Libre laang ti agpakumbaba. Anya nga iti ammom, amangan no iso ti solusyon iti parikot mo. Siya di naman tinapanan ni Angel, Tomas. Adda ka no ti kasinarak na agayam na. Imbis nga agtrabaho, saan taday ta agpaspasyar ter aramidon na. Di kag sao ti kasta, Manuela bakit? Awan tinagdumaan nyo kan Angel. Tauray si ka, nakikaruba kamit itay. Wanangam nagawid akmat adagaws. Nagawid ka dagos, kat no agtalo oras mo nijay. Di nakman makibibiyangan si ka, Tomas. Kasano ngamen nga agkaalaan kayo iti manugang ta. Kat agpadamit anangato ti predyaw. Awan ti uray may sanga agpakumbaba. Ay nawaw. Awan ti dakes na no ibabamit basit ti pride mo Bakit? Di mo unay pagsasawan ni Angel a manugang ta. No adda tinay baga na adi mo nagustuhan. Mabalin mo't akasaritam anasayaam. Rabiin, Angel, saan ka kadipay nga agawin? Ay, saan pa, Joselito? Ang mga nusap-sapulan da kan ijay balayo. Urayak pa ni Julio, tap naggidan kami nga agawid. Amangan nga min makita nak ti katuga nga kababae, kat pagungtan nak tumanan. Noong tan na ka, di mo sungsong batan. Bay amlatan. Ay, basta, jak pa'y kaya tagawid.
Ad-adda aguraan na katikatugangam. No, agpakarabii ka. Ay nawaw, uray matiso, makikakaruba. Ay, kasi tay, imun unape arimwar ngam siya. Rabiin, imun una kalatta ko man anagawid Bakit? Diyak kaya tagawid ngagmay-may sa Hulyo. No saan nga agawid? Saan kamatten nga agawid iti balay? Kasta ka di? Wana, ano saklatan ti makiturog itayan ti gayam ko. Naimbag lang at may isa nga oras lang ti overtime ita. Amom matakasla kami asokan po sa iti inam, Hulyo. Kasanumot ngamin, agpada kayo nga to ti pride na. Awan ti uray may isa kada kayo nga agpakumbaba. Nangiwat ni nanang. Nangiwat kamat. Awanan na. Talaga nga aga pa kayo. No saan ka lang ay ayatan, pumanaw akon. Dayta ti Dimor Aramidan Angel. Agpanunot kakit di iti pamayan tapno maliklikan nyo ti kanayon apanagapayukin ni nanang. Adda ako, nanang. Narabian kayo mat, Hulyo, anak ko. Nag-overtime kami gamin ijay office, nanang. Nimat Angel, inururay iti ayan da Joselito. Joselito? Wen, tibakla gayam na. Ay, shows. Ape akasta ti reaksyon mo, nanang. Amangan mat no saan abakla ti gayam ti asawam, kit adda ti palimod da. Ay nananang, saan man akong kumpormi ti dildillawam? Ay nawaw, Hulyo. Di ka agsaw iti kasta. Takasanungay no pudno ti atap ko. Kat isukat na kanto iti dayja abakla. Agtal na kan, nanang. Saan nga amin kitrumbang nga ikam iti kay papanan? Sa maysa, amangan numangag na kati asawa. Kat daytan tumanan ti pangrugyan ti saan nyo apagkin na awatan. Nangag ko ti imbagati inam itay, Hulyo. Pasensya mo ni nanang. Di naman ang amo ti lawlawatan na. Tila dildillawon na. Bay amon ni nanang bakit? Anya kumapay ngay. Kapilitan na siya tagpakumbaba. Tapno sana dumakkel ti isyo. Ay nawaw. Itala ang anang ko ti kastakan ka Bakit? Namiris ko nga minahusto ti naibagayo kan ni Joselito. Nasken nga dagpakumbaba. Tapno sana dumakkel ti gulo. Maragsa ka unay no kasta bakit? Intangarod mo't manganan. Uwan man tani, mabisinak mo't tan. Anyat pampanunutam, bakit? Kanayon amap mapanti manugang ta iti ayan da Joselito lakay. Amangan mat no adda ti milagraw ngar aramiden da. Ay unayin day ta pa nagpampanunot mo. Anya nga iti amu tayo, Tomas. Amangan no agin babaklala ang dayjay a Joselito. Kaadda gayam ti relasyon dakin Angel. Di ka ngamin agpanunot iti negatibo bakit? Kano mabalin laang? Saan man aday tabang dildilaw ken Angel amanugang tati aramidaw? Aglalo pa'y naawan met ti pamaneknek mo. Ay nawaw, Tomas. Ay nawaw at talaga. Naimbag nga agsapam, nanang. Ha, Angel? Nagtimpla ako ni ti kapeyo. Agtugaw kayo, tagiddan tayong agkapi, nanang.
Amangan no adatiin laok mo asabidong ititinimplam a kapek, Angel. Sige. Agsinukat tayo. Tapno saan kayong agdwa-dwa kanyak, nanang? Mas daawak laang nga main, Angel. Ta italaang nga intimplaan nak iti kapay. Kan inawagan nak iti nanang. Dakes ka di, nanang. Ay, saan mate? Okay laang kanyak no awagan nak iti nanang anak ko. Amo mate, awanti anak ko a babae. Aglaba ka di, nanang? Wen ko ma, Angel, anak. Tulungan kan Saanan? Nakababain magking ka. Ay wow. At dapay gayam bain nyo kanyakaon. Ay katuan nakababain mo no ipalabak dagiti murang making ka. Anya kumangay tinakababain iti dayta. Kabailak pa'y mate. Tulungan kayon, tapno malpas sa dagos, nanang. Sige nga raw. Tulungan nakman nga raw, Angel. Yakmat makita dananang kan Angel tatang. Amangan no amuyo no sa dino ti anda. Oy, di ka nalaaw, Julio, anak ka. Anyat kayat mo asawan tatang. Aglablabada. Anyat ko nam tatang. Adda da iti likudan ti balay. Aglablabada. Mas daawak nga runuan niya ti kinandagijay adwa. Nakitak anaggidan da anagkapiitay. Sa aglablabada manen adwa. Amangan mo't no nakaamiris dan adwa tatang. Nalabit akasta siguraw. Si kangay tatang. Nagkapi ka din? Saan pa'y anak ka? Umay ka nga rodo na taggiddan tamot ngagkapain, tatang. Nakalaba akmat laangain. Agyaman ak unay ititulong mo, Angel. Awanan yaman na, nanang. Pakaragsakak ti tumulong kada kayo. Pasensyakan kadagiti dakes ana ibalbalikas kuking ka idi kalabos Angel. Awanan day kanyak, nanang. Uray syakmet pakawanan dakmet kadagiti na ibalbalikas ko. Maawatan ka mo't anak ko. Ay na, agyaman ako na nanang. Inarakop na kamat, Angel. Maragsakan lang amin. Kastoy gayam tirik na no awanti ka apa. Wan nga rod anak ko. Uray siyak, naragsakak. Tasaantan nga agap apa. Ay nawaw! Maliklikan ti apa. No adda ti panagpakumbaba. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.